Rahung manik nemero maknian haliburita. Podi dalitan. Hasur malu I Kristus Jesus nebe Morisias. Liliuba malu corona in sida. Gemen TV Radio Nacional FM 101.1 MHz. Laron solok baito hototo. Malu sira. Ia momento irane hakara ka reflete ha motu ko ita bot sira. Lalauk. Moris ita hanesan sida daun. Hanesan serani. Hanesan emen nebe Moris sociedade ida. Moris mundo ida. Ilili Moris era ida nebe. Apresenta ba ita boato uin. Na idun temática nebe hakaraka. Reflete ha motu ko ita bot sira. Ma tu irmane. Politika ho fe. No fe ho politika. Ida nea tolori ita. Oriente ita. Ba Moris ida hanesan Emma Fiernain. Nebe São Tomás de Moro, nudar protetor ba politiku siranian, ni dehan, hau nudar strani, hau la bele haketak, hau ni fiar hosi politika, no politika hosi fiar. Basa wan hira metinia fiar, ma kalau politika nebe lolos, politika nebe integridade, politika nebe responsabilidade, o de lori transformação ba humanidade, liliu, ba nação ida ida, ba povo ida ida, ba ema ida ida. Nemos maloxira, katak, ba ita ema srani nebe fier hem raumak, ita akumpanya di dia, kane san sidadaun timoruan, iha territori tomak, no sida nebe iha diaspora. Akumpanya realidade, moris politika, povo timor-leste nian, iha fulan tomak ida nelaran, ita reka teke marzo, ita hal votação, presidencial, itare resultado, hafoin laia ema ida nebe, iha absoluto, voto absoluto, ita halo fale sunda votação, ia 19 março foi inda dauk ne, hatur buat ide ida kne fatin, hatur buat ide ida kuir ne lalauk, ililiu ba ita serani sira, ita fier nain, eba maluk religião nebe deit, katak ita ni conceitum moris nurare me fiernain ia ni integridade ia ni possibilidade atu moris di dia ekta ni fierne u di saimos di manohan maro maknian atu lu nema seluk ne bedara rumak halis karik balalaok seluk o halis karik ba forsa seluk atu moris ho integridade responsabilidade ba moris nudar siradaung danian nudemos lori ita tu tama Hudi compreende liutan, hudi acompanha dia liutan, hudi foi de nebe melhor para desenvolvimento, para enhira ita estabilidade nacional. Nemos convida ita no dar cidadão, la tode ato foi ita no voto de direito. Mas be, unsa garantia a no voto de direito ne, hudi tudo moçau, ato foi a no contribuição ita no melhor, ba processo, andamento e arrailar a nian, o dia tiak na fatin estabilidade nacional. O indire takar moris tiak, moris nessa ema cidadão nebe, e a liberdade, maturidade política, a nessa ema serani ida, a nessa ema fiernain, kata kita e responsabilidade, o di foida nebe dia kliutan, ba estabilidade nacional, o di desenvolve ita ni raine, tuir, ita ni ne mehisira, kata kathalo povo ida nebe, moris, ho dignidade, moris ho di hak solok, moris ho di gauza vida, hanesan ema lolos, hanesan ema merau maknian. Inu nemos convida ita serani sire, ita povo tomak, ia timur laran tomak, kata fulan rua, ita halo kampanya. Oras ni ita tama onan bai realidade, moris misau ida, enviado ida, merau maknian, atu haknar. Sai hanesan líder, ililiu sai hanesan atan maromaknian hodi servi povo. Ne kata hose parte ho toto, on hire ya competição joga bola kare, ida mnan, ida lakon. Nun e mosi tarehe eli saun sira, ia raine bedit, bele sanusinen, bele hat kalima, entre hat kalima ne, hat kal sidau ka liu, i ida liu. Ida nea tu lori ita kata ita hitan kompetensia, ita ne komitmen ida, atu hola responsabilidade, hodi halau na fatin, ita nia
e tenir a nossa cidadão a consolidar paz e estabilidade nacional. Também, Malxira, Katak, Ohimba Oin e a Tina Lima Nelaran, lá os tempos estão na tua campanha, lá os tempos estão a tu halo comentários, mas é unsa e te foi da nebe de bom e de melhor a tua construção na saunia ou em hira e da estabilidade. E o tempo de nós vai ir ao todo o nosso cidadão. E te precisa agradecer. E te ne presidente Francisco Torres Luolo, ne be haknar, tinan lima ne laran, mas que o Covid o boato oi, mai be lurna fatin, estabilidade e a temores hanesan povida, hanesan sarani, hanesan comunidade, no hanesan cidadão e da ida. Não é do nítico hal interrogatórios barbaras, mas é o Covid, o boato ser nehoto, e tareca te itamos em frente, crise internacional ou crise mundial ida, né? E te agradeço em Roma, tamba, unsamos, boato toto, lao, o dia, neneik, mas é lori impacto, ida nebe, dia que vai ita, kata hakmate. E te agradeço, vai da né, te agradeço em Roma. Não é mais mal que se precisa agradecer. O haxolog, il haxolog deit, mas ita behuso itanyan, saida mahaufo. Ita anse presidente America John Kennedy neni dehan, halo susu ba governo o estado, saida mag estado no governo halo bahau, mas behau nesa cidadão, saida magau halo, bahau ne rain, saida magau halo bahau ne povo. A ne duni, kata, ita precisa iha kumunyan ida, ho ita ni líderes políticos sirahoto. A tu fo ida nebe dia liu ba estabilidade nacional ha repete bebek estabilidade nacional hodi lori paz no integridade do povo a tu nene ite hakmatek nilaran hodi bele halau ita nemoris hanesan cidadão hanesan mo cidadão sida selu ke mundo rai clara sai ma selu halo na mi timoron la bele halo se Jesus era noteiro se tava lá mrikmete então e com o com rasican tão sangu com rasica antia e tá lá vele a também me convida maluco se rotu há nenhum alin e a Cristo Jesus ba há nenhum alin sira ho se religião se selo ba jovem sira militante so se partir ne bedeit mai tá lá moto hakat moto ma que tá vele se o ngira ita hakat ida idak ne tá lá vele hanesan Cristo Jesus ne be moço ba aposta sira. How firm in Christ mos must be ita hori dehan. How doben timoruan sira. How dame fo ba imi. How dame horik ba imi. Hamrik ba hakuak malo. Hateke ba malo. Ho matan fuanian. Atunune imi belel lava uin. Tuir. Espiritualidade moris hanesan ma fiernain. Hanesan timoruan nebe hatim brani. Uri halau moris hanesan baibain. E não é mais que a Rússia e a Ita, e a nossa bala é a nossa Tomé. A gente que a Tomé é da rua de Tomé na Belbarac. Diz bem, dehan, Tomé dehan, haula haré, na Edwin House la Fier. Quando haré o tamate no Lima, bania, sorin, canek ne, ho no Lima, canek sira, mak haube le Fier. Mas vê Jesus que no moço, Jesus até ne queres Tomé ou a Catmai. Tau no Lima, bania, sorin canek, tau. On liman ba haunia liman kanek sira. Mai be, tome hatan. Nai haunia maromak. Nila deem bat parak. Nunei mos kwandu liu te eleição. Jesus musu be ita hodi dehan. Ita mosan sa tome ita dehan. Nai haunia maromak. Ida nebe katek. Ita tau. Makidane. Se servisu hamutuk. Atu lau ya pasu domin maromak nian. Nunei bele kriya estabilidade. Nacional e a fatin hototo la até que vai ter prestígios ou tenha convergências políticas, mas be foi da nebe dia que liu ou de harita ne rain metin de tan. Ili liu e tareca até que de proximidade ba celebração 20 anos de independência. 20 anos ne catac lavar que recare, horas de serviço de ona, ni independente ona, ni self-service, ni halva toto ne mesa cona. E ta russo vai tenhan. 20 anos ne how bele hamrik me sakalae e how se akrup me selok e how se kritike me selok tambala to karik maybe ita fila ba
hahalok statement saudoso Nicolae Lovato nia convida ita. Kata husu ba parte ho toto ato converte ita in divergenza sirane ho di hateke ba povo ni diak ho di servir povo ho responsabilidade ho domin. Ida nemak furak nok manek liu ba ita nebe ita den katak ne evangelio moris. Tamane maluk sira husu ba ita ho toto kata ko responsabilidade na fatin labele husikan atu halai tuir anin at mai be mai ta focus pa desenvolvimento nacional quando ita ho toto i responsabilidade o de hatia moris e obrigado ba dr Francisco Luolo parabéns ba dr Ramos Horta nebe simu kunar la os fácil e la os mo susar mai be quando hamotu populasan hamotu o líderes políticos ir hotu líderes legendários ser roto, imi hamoto, povo hamoto, imi hamoto, lor mundo né, fun, a tua turbo mundo, katak itamos pele, ao Cristo Jesus, ba Cristo Jesus, e a Cristo Jesus, boa toto, bela dete. Obrigada, ba maluco, sira, minha atenção, e boa Pascal, ba ito toto, ma ita hamoto, lau, e a Cristo, ne domin, ne be morisias.